Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing lagi, guys. Oke, mancing di kebun sawit. Kanal baru nih, bos. Mudah-mudahan hoki. Oke. Jalannya jalan kayak gini nih. Nah, tuh dia ada mulai nampak itu spot kita. Waduh, ada biawaknya. Wah, ngeri guys. Nah, itu dia kanalnya. Nih, semoga hoki lah hari ini, walaupun ada biawaknya ini. Pinggir hutan nih, bos. Nah, itu dia. Nah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Belum tangan nih. Kok diam lagi? Hop. Wah, kayaknya cilik. Nggak apa-apa lah. Payak. Cilik orang kena nih. Kecil nih. Ngusir ikan, ayo ini ngusir ikan kecil-kecil nih, pengajar nih. Ya kan besar, makan kan cilik. Nah, mulai lagi. Cilik terepakan. Nah, ini baru ya, mantap nih. Mantap nih. Coba testing. Ya lek, gowo. Ayo dibawa, yuk. Alhamdulillah. Agak besar nih, lumayan lah, bos. Lumayan ini. Udah bisa digoreng lah. Oke. Kita masukkan ember. Tuh, bos, ikannya loh. Bagian mati. Gak apa-apa lah. Yang penting gak busuk.